Salam alaikum les amis, comme je vous l'ai promis tout à l'heure, je vais vous envoyer ma recette de briques, d'accord? Alors, regardez, bismillah, ala barakatillah. Je mets de l'huile, voilà. Et de suite, regardez, Ça, c'est ce ça c'est que de tu... l'oignon avec de l'ail. J'ai mis un oignon, de l'ail et un petit peu de persil que j'ai râpé, que j'ai passé au robot, mixé, voilà. Voilà ma recette de brie. Voilà, ça, je vais mettre là. Je fais revenir voilà, mon ail, mes oignons et mon ail et mon persil que j'ai mixé. Voilà. Alors, on a pris au roi tati, voilà. درتهم في الغوبو ولا وتقدو تقطعوهم اللي ما عندهش الغوبو ولا ما يحملش الغوبو ولا يقطعهم ولا يديرهم في شويه زيت هكا كيتخلاو ولا من يشوفوا باللي دخلهم الطياب ولا خليهم شويه يطيبوا هكا ولا ونضيف عليهم الكفته تاعي داكور انا عندي 500 غرام تاع كفته فوالا وانا غادي نعطيكم ان كونساي انا الكفته تاعي نطحنها من نغدو عند الزجار عند البوشي نطلبه جو اش لا فياند كون سول فوا باسكو جو تروف كو كونت اون لا اش دو فوا ال بيرد توت سا فالور نوتريتيف Et je trouve qu'elle a beaucoup moins de goût. Voilà. Donc là, voilà, khatra, voilà. Aya, on khallih itib. Al fsal, ou le thoum, ou le ma'adnous. Li kunt khallithum chouya. De wotum chouya, goudem la narmi le kifta. Voilà. Même bas. غادي نضيف الملح تاعي بسم الله على بركة الله فوالا ولا ما نكثرش الملح باسكو غادي ندير الفرماج ما تكثروش الملح في اللحم باسكو من بعد غادي نخلطوا اللحم مع الفرماج دونك مع لي الفرماج مالح من بعد تجيكم الماكلة مالحة بزاف شوية فلفل كحال شوية حرور فوالا ومغرف تاع فلفل اكري فوالا شوفوا فوالا هو لو بابريكا فوالا فوالا خليها تشرب التوابل تاعها هكاك مليح وتطيب على خاطرها Voilà. وغادي نوري لكم شحال من نوع تحت طبق لي بريك داكوغ زعما باه تجيكم فوالا هكاك باه تزوقوا فوالا لا فورم سيجار لا فورم كورني اي لا فورم محنشه انتو طال اللحم تاعي راه يتقلى شوفوا انا صباح غليت زوج حبات بطاطا متوسطين خليتهم نقيتهم فوالا وشوفوا راني كرازيتهم داكوغ فوالا غليتهم مليح في الماء نقيتهم فوالا
Voilà. Ayaw rani nmerres fihom. Alors, même bad, wach ndir? Nzid chouya filfil akri. Voilà. Chouya hror, filfil kahel, filfil l'aswad. Voilà. Ghi chouya, voilà. Ou même bad, voilà. Nضيف الفرماج. الفرماج على حساب الذوق تاعكم. هذا سي دو فرماج تريونغل. Voilà. Après, كل واحد vous a mis le fromage blanc. Voilà, كاين اللي يديروا الفرماج بلون تاع الميزان، كاين اللي voilà. انا اخترت كاين اللي يديروا البارميزان، كاين اللي يديروا كل واحد والذوق تاعه. Voilà, انا اخترت voilà راني درت ربع حبات تاع الفرماج مثلث. Voilà. و كمية قد بيان لا موتي دون بول باسكو سي سكي في لو شارم دي بري اللي يزين البوراك هو الجبن انا نقول فوالا دونك من بعد نضيف هذا الفرماج كمية تاع هذا الفرماج فوالا وحبة تاع ولاد الدجاج تاع البيض العظام بلاد وحده وشحال من سماوات شحال من سماوات حنا نقولوه بيض حنا في الغرب نقولوا البيض فوالا كاين اللي يقولوا ولاد الدجاج وكاين اللي يقولوا العظام فوالا دونك بسم الله فوالا انتخ تان فوالا راني غسلت شويه قصبر شوفوا هنا فوالا وغادي هذا حشيش فوالا نعاودو ما ننسوش الكفته تاعنا ساعه ساعه فوالا فوالا نضربوها شويه باه ديرش ما تتحبش فوالا راها طيب في خاطرها تخلوهاش تتكور هكاك ولا دير لي فوالا من بعد غادي نوريلكم اون استوس باه لي بريك تاوعكم اي سون با مويي ما يتنفخوش ها وما يتقطعولكمش فوالا فوالا الو نولي للحشيش تاعي هذه دبشة اصبر فوالا القصبر المعدنوس هذا من بون غو كان سي فري القصبر المعدنوس هكا كمين يكون جدد يعطوا بنه رائعه لل للبوريك فوالا البوريك بوريك طاير راني نتلف الهضره بوريك الو فوالا شوفوا بسم الله فوالا نعاودو نخلطو شويه الكفته تاعنا باه شوفو هذاك لو بتي جو هذاك اللي دام وكاع باه ينشفو منها داكوغ نخلوها طيب مليح فوالا على نار هاديه فوالا ايا نولو شوفو دروك راني حكمت المعدنوس بسم الله ما شاء الله
فوالا وغادي نخلي شويه للتزيين. فوالا فوالا الكفته تاعي راها طابت خوتي وخواتاتي، شوفوا فوالا فوالا الكفته تاعي راها طابت. الوغ فوالا لاستوس تاعي باه لي بريك تاعكم ما يتشمخوش وما يتشركوش، من تشوفوا هكاك الكفته تاعكم هي طابت فوالا كي ندير لها بسم الله فوالا نديرها تكتر في واحد الكسكاس باش كاع هذاك لو جو كاع هذاك لي دامي لو جو اي تو يخرج. شوفوا فوالا مالغري كاين البطاطا غادي ترفد داك لي دام وكاع بصح يفو ميو فوالا. La prochaine fois, on va vous faire le marcoda. Il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de recettes. Et là, j'ai balak wallah il a dit dans ma tête, balak mille et une recettes. J'adore innover, j'adore changer. Et je fais vraiment des bonnes recettes, Inch'Allah. Et je vous les ferai partager de bon cœur, Inch'Allah. Taklou trahmo. Voilà. Alors, je vous donne des petites astuces. Des fois, par exemple, si vous avez un poivron rouge ou un poivron vert qui vous reste, vous le coupez en petits dés. Et vous le mettez aussi avec les poivrons, c'est très bon. Ça donne du goût. Avec les oignons, il y a très normal le kefta. Des fois, par exemple, on a comme une carotte râpée ou la deux, on a les oignons et tout ça, on a le... Voilà. Et en plus, ça vous permet de faire manger aux enfants des légumes. Voilà. Des épinards, des... C'est très, très bon. فوالا شوفوا فوالا راني كلشي خلطته فوالا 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 pour que tout s'incorpore bien فوالا. ما شاء الله عليك فيصل تيريكو الناس يعرفوا تيريكو تيريكو الله يحفظك تيريكو الله يشد لنا فيك ويعطيك الصحة تيريكو تشكر في روحك سكتي راني صايم خليني ندعي على روحي تيريكو الله يحفظك ويحفظ اللي راهم يتفرجوا فيك امين يا ويحفظ كاع الأمة المسلمة إن شاء الله إن شاء الله يا ربي الله يحفظكم ويعافيكم من المرض ومن الفقر إن شاء الله ويعطيكم ويغنيكم امين فوالا نبغوا خوتنا غير ملاح ان شاء الله فوالا شوفوا خوتي فوالا شوفوا لي دم اللي طاح من اللحم فوالا دونك باسكو هذا البصل الماء تاع البصل الماء تاع تاع كي يسمو الزيت لو غرا والزيت والماء تاع اللحم وكاع فوالا شوفوا وين راهم فوالا مانتنا شوفوا ولوا معايا هنا بسم الله فوالا Voilà, هنا بسم الله نخلطو غير بشوية فوالا فوالا كاين اللي يبغيهم حارين باغ اكزومبل كاين اللي يبغوا لي بريك حارين كيما انا عندي احبابي توانسه وكاع بون على بالكم باللي توانسه يموتوا على الحار وصحاب عنابه وصحاب على الشرق يموتوا على الحار يزيدوا من يديروا هكاك يزيدوا مغرف تاع تاع هريسه هاني سا دون ان تري بون غو انا نبغي الحار بصح من داك الزوجه والولاد ما يبغوهش صافي ما نديرهش باه ما نحرمش عليهم الماكله فوالا دروك راني خلط علامه فوالا خوتي وخواتاتي الو مينتنا جو فو دوموند دو بتيت سكوند جوست لو طون دو نيتواي مون بلان دو ترافاي الو فوالا مي فرير اي سور فوالا سا راني عدلت
J'ai arrangé mon plan de travail. Voilà. Et maintenant, ça y est, regardez bien ma façon de faire les briques. Alors, celle-là, c'est la plus simple, bien entendu. Voilà. Alors. Voilà. Hein, on va faire ça. Et on va faire ça. Ça, c'est le modèle cigare. D'accord? Regardez. Voilà. Voilà. Et là, regardez. Là, j'ai fait un peu d'eau et de farine. Voilà, parce qu'il y en a qui mettent les œufs, mais après, au moment de la friture avec les œufs, ça fait de la mousse. Ouais, non, dans l'huile, ça fait de la mousse. Alors moi, je préfère faire ça. Regardez. Voilà. Voilà. D'accord? Bismillah. Alors, je vous en refais une deuxième. Après, vous voulez les faire plus grosses. Moi, je les aime pas trop grosses parce que après, je trouve que je préfère qu'on en mange deux parce qu'après, ça gave. Vaut mieux les faire petites. Voilà, il y en manger plusieurs que... Voilà, alors, on revient là. Zora, ça doit te rappeler des souvenirs, ça, ma soeur. Hein? On en a tellement fait des fois. Ouais. Dans les mariages, on voyait pas la fin. Oulah. Voilà. Un autre modèle. Alors maintenant, je vais vous montrer un autre modèle. Alors, vous prenez la brique, vous la pliez en deux. Regardez, ma brique, je la plie en deux. C'est bien? Voilà. On plie comme ça et on fait ça. Regardez, vous faites ça. Vous faites ça. Voilà. Vous faites la forme d'un cône. Voilà. Et vous mettez votre farce dedans. Voilà, tout en maintenant bien votre cône. Voilà, d'accord, mes enfants. Et après, voilà, je viens là, je mets un petit peu, regardez, pour pas que Tenrabno, voilà, vous l'étalez. Voilà. Et voilà. Voilà, je la mets comme ça, d'accord? Alors, je vais vous en refaire une deuxième. Alors, là, je l'ai plié en deux. On revient, d'accord? Je vous reprends du début. On la plie en deux. On revient. Voilà, je fais ça, regardez. Je fais comme si je faisais un cône. D'accord? Voilà. Je fais ça. Je mets ma farce. Voilà. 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 Voilà, et je la mets comme ça. D'accord? Maintenant, je vais vous montrer une autre façon de faire la brique. Alors, moi, je fais ça. D'accord? Voilà, je mets pas beaucoup de farce. Regardez. Voilà, comme ça. Comme ça, on va en rajouter un petit peu. Voilà. D'accord? Vous prenez le temps de faire les choses. Voilà. Après, je fais ça. Bismillah. Voilà. Voilà. Regardez. Voilà. Et après. Attendez. C'est celle-là qui est la plus compliquée. Voilà. D'accord? Et qu'est-ce que je fais au dernier moment? Voilà, je fais ça. Voilà. D'accord? On va en faire une deuxième. Et après, celle-là, même si vous voyez qu'elle se réouvre, n'ayez pas peur. Je vais vous montrer au moment de la cuisson. Parce que dès qu'elle est dans l'huile, elle se fige. Alors, une feuille comme ça. Alors, pardon. On fait ça. Voilà. Je mets un petit peu de farce. Voilà. Regardez. Voilà. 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 Je tourne. Voilà. Ce qu'on peut faire aussi, regardez. Voilà,
pour la bloquer. Voilà. Voilà. Et là, regardez. Voilà. Voilà. Alors, voilà. Et là, voilà. Alors maintenant, voilà. On a nos trois modèles de briques. Maintenant, je vais vous montrer comment on les fait frire. Voilà. Alors, regardez. Vous la prenez comme ça, regardez. Zayrouha, comme ça, chauffons. Sinon, pour vous. Voilà. Ou on peut mettre un cure-dent aussi, oui. Bon, après, ça prend donc trop de temps. Moi, voilà, je fais ça, regardez. Et, je tout la pliure, Hadi. Hadi le blé. Là, on dira, on dira, on dira, on dira. Voilà. Voilà. Ensuite. Aide la méthode, il faut que tu leur montres qu'il faut. Aide la méthode, chauffe. On met ça à l'éblair. Tous les jours, on met les briques de vous. Ben, mais ils ont comme je fais dit. Allez, j'y vais vite, tu veux. Voilà. Vous tenez deux petites secondes. Voilà. Et vous posez. Ben, la brique, elle ne s'ouvre pas. Regardez. Regardez la deuxième fois. Regardez. Je fais ça, je la pose. Je maintiens ma brique comme ça. Et je lâche. C'est bon? Voilà les amis. Et maintenant, même cela, regardez ce que j'ai fait en cigare. Voilà, je les pose comme ça, du côté où il y a la pliure. Voilà. Alors, je prépare un plat avec du papier absorbant. Voilà, je ne sais pas comment on appelle ça en arabe. Voilà, on dit le sopalin. Le carotte li chrob zit. Voilà. On khalli les feuilles tawri yitqlaw. Voilà. نزيدوها شويه نحمروها فوالا شوفوا المحنشه تاعنا كي جات ونزيدوها شويه اوكي عاودوا نقلبوها فوالا فوالا شوفوا من نحطها شوفوا باه ما تنغبنوش توكي طبقتها من نحطها شوفوا عاود خدمت وحده باه تشوفوا نحطها هاك نخليها لسمان شان شويه فوالا قد ما تحكم روحها ونطلق فوالا نعاودوا بالك نقلبوا اللي بغيت تاوعنا فوالا لا روغاريزون تري بيل كولور ها فوالا Voilà, alors, allez, voilà, notre fourche. Notre louche de hajat, le combat de hachouche. Minute qu'on nous taille beau, les hommes, le combat de hachouche. Notre fourche, le hajat. Voilà. Et même si vous la ratez, vous la recommencez, relâchez le choufia. Voilà. Tawahed, mais admet allem. Voilà. Le tout, c'est de le faire avec amour, d'essayer. Voilà. Regardez, voilà, là j'attends encore un petit peu. Là de ce côté, ma couleur elle est belle, regarde. Oh là là, masha'Allah.
فوالا نخلوهم فوالا يشربوا من الزيت فوالا ينشفوا شويه من الزيت فوالا هذه هاني نقلبها فوالا هذه نزل شويه فوالا هادو شابين نو سي بون سي بون فوالا هاي تسيح فوالا شوفوا لي موديل اخوتي وخواتاتي فوالا البنادم ينوح شويه سختو راه جاينا الشهر الفاضل ان شاء الله ربي يبلغنا رمضان فوالا يدخل علينا بالصحه والهنا ان شاء الله وحتو بنصيحه علينا وعلى جميع المسلمين فوالا وما نوعوا نفرحوا اهل الدار هذيك نورمال سي بون وا هذه راه مليح فوالا هاي فوالا شوفوا مليح فوالا نعاود شوفوا فوالا هيا ونزيرها هيا وشوفوا من نحطها ها فوالا ما نخافش منها فوالا هيا نطلقها فوالا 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 ان شاء الله تاكلوهم في الجنه ان شاء الله فوالا نقصوا شويه للنار نلعبوا مع الزيت باه ما تغلبناش فوالا غادي نزيد غادي نزيدكم وحده تاع المحنشه ها باه ما تقولوليش وما قديناش ولا شويه لا ماشي واعره ما تخافوش من حاجه سيوها ميم فو لا غاتي لا بروميير فوا تعاودوا ان شاء الله تنجحوا فيها فوالا شوفوا بسم الله فوالا فوالا نعاود شوفوا هذاك الماء والفرينه اللي درتهم كي لا الثقه هادو لا كول اليمونتيغ تسمى فوالا شوفوا فوالا هيا نعاود بسم الله فوالا شوفوا بلا ما ندير الزيت بلا ما ندير شوفوا ها شوفوا هاد الحاشيه باه ما تعاودش تنحل في وسط الزيت نديرها هنا في الحاشيه تاع المقله فوالا ونشد شوفوا فوالا غير قد ما تحكم روحها السومانتيا فوالا فوالا وتاع لي سيكاغ نعاود نوري لكم وحده تاع لي سيكاغ فوالا شوفوا تاع لي سيكاغ شوفوا فوالا وميتي فوتخ فارس فوالا Faites comme un petit boudin à cac, voilà. Voilà. Vous mettez comme ça et vous rabattez les côtés. Comme ça. Voilà. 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 Et voilà. Voilà. Et voilà. Voilà. Voilà nos briques. Il nous a mis un peu de le deuxième. Et un peu de lim. Voilà. Voilà. Et voilà.
Voilà, très bien. Voilà, نقول لكم ان شاء الله تاكلوهم بالصحه. Voilà, و ان شاء الله dimanche par contre je vous fais un live de cuisine. Voilà, je vous fais à tous un gros bisou, الله يحفظكم واللي راهم صايمين صحه فطوركم.